Kan channel hi min lo subscribe pa, like, share, comment lama te kan chan min la tu le sham turin kan som chewa. Chuan story lama lut le ngalila. Dr. Fanu bung som pasarina ziak tu Judy chakchuak. Thak le to ang o nursing nuisangin kajip khai chu athak zui mol mula. Kanu badrooma umlayan ya. Liana local tumpo chu alo thleng to khop mai. Phone la ka khoi thei to silawa. Nurse chwa nu luka kanu lo chwaka. I chan pa chu alo la thleng nange. Nu te inei do tak takang mo. Kanu in ka kut vun pa ti chuan ka bungat ngata. Chong po ka chong cha thei to lo. Oxygen hip ngai reng ka ni to a. Ka taksa ke ma pun ka cha thei to lo. Achang chuan dam ring te hi ka ning zo ka. Liana le ka chung te wanga toy sham ka ni. Lianan in nei na tur vela bai puya. Hetiang din huna ka ding chung po. Min nei du hi amak ka tia. Min lo mga ile ani hi ka ti mai. Nu zoi sa pa ka ti chuan. O engi boi te. Alo ti vata. Are boka. Chung zoi le ma ila ashe phavek thau. Kadu po kasoy siya thei to alo hi si om ka ti tak zet. Kanu in min siya tiyam takin kasoy ko na ngak char. Karil ru film veksi in kataksa at siya thei lawa. Surgery la di nga manito si lawa. Tiyan patiana le damdoya kanin ngat top to. Dam kadu liana hi kakalsan palaw. Ka om na kebin kong ka arik rak rualin liana mel ka mungala. Analin asmart le pekto khop mai. Chuan tumlaw dewin mi parwala law shwai lut nuala. Angay na siya law zatin kalaw en reng. Lian sial katim te anni hi. An huwe du si a. Chung chay sak si an du a. Di pa in kakuta alaw wana. Lian na mel kam muzu. Kamit tuwe kale thay may don. Lian na vang shim po yan dam chwa kachak. Amela lungay na tihi kamu may biklaw. Kamangaya katel lawa sing nun mangtur ka ngay tuwa tihian kapalaw. Kalutsung akut natin ama liana zuruy tlekwal may chin kan minchong chay saka. Araw puy kati hetiang hiyan anun mangsunzom zil siya kadu takzit. Patiyan nena kalutsung akut natin minlaksak law turin adil fo ti kasyaa. Kamuhila mo tiin minchong chay sakfawa. Adil ngun berzo patiyan nena mintidam le turin ti hi anye. Patling rual me min chapchunga minchong chay sakchuan. Nuka ulve lek. Liana kutsu ngit zatin kawana. Heya kuthi tha kadu law. Eng tiklay pun von ring kadu. Kema ber hiyan kakalsinang ti kalaw. Tinupya lama eng tinge ko omdon kasi silawa. Anchong chay zo nu rey vak lawa. Achan te chu an hoa. Achan po kebin chunga tamdew man phal la uwangan niya. Liana le kanu ero an omthum. Parin zan lama alaw kaltur thu asoya. Pari po kamukhat lutuk. Kan ina umma se. Kema ber damdo ina ko omday siya. Lian kakalsan du law che. Har sa dewin katitswak thay siya ma. Kasyalom, min kalsan don leniem, kawula iyom tat don alom. Zaw may suo, itsak to lutukan niya. Patiyanin na umpuy che, dila, ngakala, bese itatang che, at laive ngay lawan niya. Tipain, kakutak fop vang-vanga. Amel so, asyatul-tul big maya. Kaila, katsetul-tul may siya. Kwa atim tet-tet to ah. Kumamut reng zong ani nomdu takzit. Thau thay ka ni mangbok silawa. Zan na kamut tahiyan. Kamut lenday lawin. Zan mut ngam lau chang ka nga. Hitiang chuan biyak in lama po kan innay thay lawang. Mau kor hak ka chak viyaw sin le. Kan innay kasoy lay thay law. Maasye kasoy tumshit yam takin. Kan innay ngayang. Pastorin heta min in kutsui tir do na lom. Mau korpo ihangeyang katiyama che ti pa in katsi pa alaw fo vang-vanga
zo sang lian POV liani amut ta ka chuan hotumin ki intin tu a amut laya ka kalsan dei chu a shil hei viau lawang chu mo ka zu chuk photange nu shwai zel nakina ka local li ang din pa in ka bike cha bi ka bana liana in nei lam chu iti tak takem ni hetiang din muna hian ading to si a itan po a shiom mai lawang mo in thashung ti sha takhian na ti sepa liani chu ke ena amutui ti asha takzet amel chu adang baya kan khwa an local tira taksamum kangkha ambo vekto acherin adol dang ema ma se ka mangai lo pha hau lo ataksa ni lawin athin lung hi ka mangai mial si a due engdin huna po ding ma se kanayang karlia damdoina hian kan in kutsui mayanga nangma ni lam hian poin ti lawang chumo palai lo ti na ni khwala ani si lawa hak chak mo ko te po a ve anga ka ti chuan a chap lek lek karle hi anga khling zo do na muni pathian ro rel dan hi kan shi si lawa mishing lama chuan be se kan nei tlem to hlia pathian in nga top lo chu heng zong hi kan ti thei tok chu ani maya ti pa in a fanu sam chu a chula ni e ma se isoi angin pathian oma kan chong chayanga adam le mai do na lom ka zu chuk photang o ka local le vat do na nya ka ti chuan cabin kong ka bul thing min kha ve a liani ama kal san ngam chi ani to si lawa ka bai ka chuan rualin thok ka lawang wanga khatia mu kha shiom ka tiru tak zet ka mangai na mel mutlu ka shiom kha om ka ring lo kan veng biakin lama ka in khal khale to pa biakin laya tak chuan chingchi in pathian ka awa liani min lak sak lo turin ka thiamang tokin pathian ka bia a chana ero padong har khup mai ma se ahun tak ka chachin mishing kan beidun nuwa chachin pathian ni miau si a sanglian hetai omhi ka ring sa renga ishan nu chu apoi khop mai ichong chai ngun zia ka sha a hetiang khop hian pathiani awa chan hun che ala nei ang kadara lo ben thak thak pa in ka chan pa jo na chuan ti dap dapa tim khata kan oma kan tim bi ka po kan in kom na sa a fel khop mai biakina chuan kan chudun renga biakina changa kan chuak chu khwa thim rui to mai bike ka kenga ka tha ang che ka ti chuan angai lo kan in hla chuang lo atiwata veng khata om kan nya jana po in khel en tu te pon a lo leng fo a holu tuk lo chuang ro kan kal na tura in ang tholom ka ti ta ka chuan a chuang ve maya jo na ka tha le te nuwa kan in lam panin ka in khal ho a in ka thleng chu ka pi in kong ka bula min lo ngak le reng to ngatinge po nei om ring chin pi min lo ngak to su ka ti kha i chak to lo sia i tlu swal palange lutang kwa lu pa ka ti chuan alut ve le maya ka pi ka mu apyang hian thingmoi lama ka pi ka she chuak zia minani lian sang zwali POV zan in chu pari le kanu in min ria puidona pari om ve chu anuam ka ti zwala zan in chu keima po zan tang chong a in ka hara ka thok dan po amumal le chan to doctorin min lo en po chuan idam chan to do na ni hi ati ve dap dapa dam vat ba ka thak lel ka nei ka ring lo shi sel lo hi chu a shi om mai cho ka e thelo wangin paipin min e tir china ka u te po an local ol lawa a chang chuan kanu ne nin choka ka phone a po message tam to viawang ma se ka khoi thei mang si lawa nu chimi te fanu dam lawa e zol lama an local pui ve do na ni hi parina ti chuan engia chan ol sam dewin ka ti chuak lula kanu le pari te po chuan makan ti mel khop mai
Kei puna makkati. Oi, avan lo mamtak. Idam to do na ni hi. Kanu ina tihlua Kei po, kalom, dam kachak to lutuk. Ako si kasang de wantia. Ipatila ay zol lamaan omda isya. Ati chuan ka envereng. Nu chimiten kanuan na ito At hala ka ba kalang mulaw thung. Kum katatling ve chep to in kasya. Damdoy na an law kalpuy chuan. In mutay ulatiro. Alo momdon may. Ati vele Kei po mo kachak. Ama ting moya lim takakan omhaw laite. Mitla law lang law thay law. College kan kalhaw laite ka alaray law venin. Kahun mang to azwa nga lanuam bira ni ngayang. Uzawrin mo yan ting moy lama motor siyam na doro hong vea. Dorte po tsu kalang mo puilaw. Deboy nin inne ite ka ansoy ridewa. Anti tak do na mo ni. Nu, kachudu. Kati ta ka chuan. Kakuman tisang vata. Thok kahan la china. Thok sakchal ang ka om to miya law. Ki om hi alana Pari na ti chuan. Ko om chu alana dew. Ma se thok har lutuk ka om to law. Kati chuan. Mela chuan na lom zia ka muthe. Karli mo nu pasal ka na idona. Ti pa kanu ke en chu makati mel khop mai. Kamut laya antusoy ka kasyevik siya. Antusoy ka nga itlak duvangan niya kamut der. Oh, mate. Idu ang tiro. Karlia atia lianan. Manhlan su itel kira ngay lawang. Damdoy na ayan inin kutsuy maya nga. Ati chuan ka ngay ito Hityang zila ka dam chuan. Biya kinakan innay tayang. Thok dew hak pa in katisepa. Nya. Karlia lamdayan niya. Idam zila ni chuan. Tayro tukang. Ka tuna po. Ito siya tayo Oxygen tilaw yan. Ito tayang At hindi uvong-vong Katok tayo ka ring letlat to. Nu. Doktor Kaula. Poy chinse. Di pa in keen kara. Kanu po aswagvat. Itay taktakang mo. Parin. Oy law mil zata ati chu kaduwak law. Minring law may. Kay maaber pun karin hi katayang. Kativede utlat po siya. Ani pun engtin mamin chang to law. Revak law nuwa. Kanule doktor an law inzuilut chap-chapa. Min enkol tu doktor hi kapachan pa anya. Adin munhen hiyan asya to lutuka. Maase, oxygen takitsu alapoy ngam law. Atok abuay veka. Oxygen hiyan atok puy vezela. Tihiyan tun kartsu azaw may don niya. Karle kartop lam vel kanhak po tanga. Ati chuan kanwal de uruit hay. Atak sapon lam hidam angin lang maase. At suong lam hi adam vakchin lawa. Kami kanya mitam takin anti swalchin. Milani datsu at sak Nwal may lawla. Idam le don niya. Hey, itsak to hi. Itaksa po zoy-zoyin at sitay mayang. Lungay lawla. At tili dap-dapa. Zan insu liya na ka ngay zwal riyawa. Maasi, pari omplawa. Parin liya na minbiyak tirlawa. Kasi ringot po tsu kadam nga song-song tay. Patak teka alangay ringa. Amel teka at sabik tulin ka siya. Midang tsuan, doktor fanuan siya. Adam har, minlaw titok ti an omnu ka. Doktor fanu ma ni ila. Kapahi patyanan ni silawa. Naktu ka kalaw kalma ang liana na ti inuwa. Kol kanda Mutumro ila tsaw ka. Pari na ti inuwa. Kakuman tinyam lea. Anni po swata mut na zaw daminan pa Anmut na tsu anom mil zog dayin kasili ngala. Maase katsaw dewa vangin. Mitsingin kamuhil zui ngal. Sunzom zel tur.